Биир күн нэһилиэк иһинээҕи балыыһаҕа ааһан иһэр доктор дьону көрөр буолбут, үгүс киһи киниэхэ көрдөрө кэлбит. Түөрт оскуола оҕото биир кылгас ыскамыайаны ылан киэҥник-куоҥнук сүрдээх үчүгэйдик олордулар. Таһырдьаттан сүрдээх кырдьаҕас оҕонньордоох эмээхсин киирэн ааҥҥа турдулар. «Оҕонньор хараҕа суох эбит ээ» диэн сибигинэйдэ Миша. «Эмээхсин да буорайбыт» диэтэ Өлөөнчүк. «Эмээхсин, олоро түһэр сир суох дуу, атаҕым тулутумаары гынна» диэн ботугураата оҕонньор. Эмээхсин ол-бу диэки көрүөлээн баран оҕонньоругар аргыый эттэ: «Барытыгар олороллор дии» Хайа биһиги урут кэлэн бэрт ыскамыайаны ылан абыранныбыт ээ, диэтэ Лена, хойутаабыппыт буоллар туруо эбиппит диэтэ Сима. Онтон оҕолор учууталлара Мария Васильевна киирэн кэллэ. Кини тайахтарыгар өйөнөн турар оҕонньордоох эмээхсини көрдө уонна оҕолорго сулбу хааман кэлэн кыыһырбыт куолаһынан эттэ: «Туруҥ мантан, туох буолбут оҕолоргутуй?» Оҕолор турдулар. «Кырдьаҕастар, эһиги кэлиҥ» диэтэ Мария Васильевна. Ити тоҕо кыһырда биһиги айдаарбакка олорбуппут ээ диэтэ Тима. Тоҕо кыһырда Мария Васильевна?